Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun! Allahtan berilgen büyük bahşışlardan biri bu sevmek, sevimli olmaq, aile azalarınen beraberlikte vaqıt keçirmek, qave keyfini sürmek ve, elbette ki, Bizim aile programmasını seyir etmektir. Allahtan berilgen büyük bahşışlardan biri bu istidattır. Ve aynı böyle istidatlı büyük ressam ile bugün biz yaqınca tanış olacaqmız. Eski Qırım şeerinde, aynı mında belli olğanı kibi, bizim ressamımız Nuri ağa Yakubov yaşay ve aynı bugün onıñ qorantasınen yaqınca tanış olacaqmız. İşte, sayğılı seyircilerimiz, Nuri Yakupovnıñ qorantasına kelseñ, isteseñ de, istemeseñ de, mıtlaqa icatnen oğraşıp başlaysıñ. Ve sılda mına siz Qırımnıñ dülberden dülber köşesinde, şeerinde, Eski Qırımda yaşaysıñız. Ya ne içün aynı Eski Qırımda, Nuri ağa? Ne içün aynı birden añladıñız, men mına qorantamnen bu yerde yaşaycam? Men birinci kere Eski Qırımğa pek çoq yıl evelsi keldim. Pek çoq, men daa pek yaş edim. Birinci kere tizeme, dayıma kelgen edim mında musafirlikke. Olar mında köçken edi 70 birinci, 72 senelerde Qırımğa köçken ediler. İ köçtiler tamam Eski Qırımğa. Bizim ana-babalarımız Bağçasaraydan olğan olğan edi, amma qaytqanda Bağçasarayğa mında kimse yazmay ediler. Onıñ içün Eski Qırıma, Eski Qırıma başladılar köçmege birinci. Tizemler, dayımlar, onıñ içün men olarğa mında birinci kere musafirlikke keldim de, pek begendim. O vaqıtten berli Eski Qırım men içün pek güzel bir Şeer, eski cami, Uzbek camisi, on dörtünci asır, asırda qurulğan, başqa camilerni duvarları, mında eskiden qalğan çoq bir arheologik taşlar, Armeniy monastır bar mında, Ermeniy monastır. Surphaç, er kes bile, o er kes bile, o da pek eski, on dörtünci asırda yapılğan monastır. Onıñ içün çoq bir qaç böyle bir şeyler meni mında toqtattı. Onıñ içün işte mında köçkende men Moskvağa kirdim oqumağa, anam-babam Uzbekistandan köçtiler Qırımğa, Eski Qırımğa ev aldılar. Men de Bitirgen soñ mında keldim. Ya ne içün aynı Eski Qırım adı? Meraqlandıñızmı tarihınen? Men, men vapşe bu adını, Eski Qırım, pek sevem bu adını. Çünki bu pek eskiden qalğan adı. Evelden Qırım edi, bizim şeerimizniñ adı Qırım edi evelden. Qırım, Qırımnıñ adı Tavrika eken, Tavrida, Tavrika. Soñ Qırım endi peyda olğan soñ, mına bizim poluostrov Qırım olğan soñ, bizim şeerimizniñ adı keçti bu bütün Qırımğa, bütün Qırımğa keçti adı. Onıñ içün eki dane olmasın dep, Bizim şeerimizniñ adı Eski dediler soñ, Eski Qırım. Çünki bu daa eski. Bu daa eski. Bu şeer daa eski, Qırımdan daa eski bizim şeerimiz. Şeerimizniñ tarihı pek meraqlı. Bu birinci stolitsa, paytahtı, Qırımnıñ paytahtı Qırım edi. Birinci hanlarımız mında, mından, mında yaşay ediler. Soñ Bağçasarayğa köçtiler. Onıñ içün şu tarihımız pek meraqlı, pek eski. Çalışmaq içün pek çoq meraqlı bir manzaralar mında bar. Er vaqıt men sevem, mına, camini resimlerini yapmağa, başqa bir eski soqaqlarnı, eski, Eski Qırımda pek çoq, pek çoq bir güzel yerler bar. Yani çalışmaq içün ilham, aynı mında tapasıñız. Evet, mında. Qalabalıq da yoq, pek qalabalıq da. Mına paytaht Simferopolde belki qalabalıq çoqçaraq, amma mında, mında yavaş, bile kimse tesir etmey çalışmaq içün. Amma isteseler tapmağa, mında da tapalar. Evimizge çoq musafir kele. Mında üç, eki kün evelsi 40 tane bala Simferopolden turistler keldi. Bizim qırımtatar turistleri, olarğa da, olarğa da meraqlı pek. Keleler mında er yıl mında bizde pek çoq çeşit türlü, çeşit türlü ekskursiyalar bar evimizge. Eviñizge keleler. Evimizge keleler. Çeşit türlü. Körmege, resimlerini baqmaya. Nu, bir-eki şeyler soraylar, balaları soraylar, neden oğraşalar. Pek aves eteler körmege işlerin. Soñ bizler aytamız, balalar azçıq bir başqa yoldan ketti, amma bir er kes pek seve resim çizmaya. Nuriye ağa, siz mına sımarışlarnı qabul etesiñiz, e? Mına, meselâ, bir de bir insan kele, men böyle resim isteyim. Siziñ aqılıñızda barmı böyle bir meraqlı, aqılıñızğa bile kelmegen sımarış? Hatırlap olasıñızmı? Böyle şeyler olamı Yoq, çoq? mende soraylar, yap maña menim portretimi yap, meni anamı portretini yap, dep yapalar, işte meni babamı, eski fotolarını köstereler, mına böyle portret yap. Men de portret yapmayım, onıñ içün men olarğa Ruhset, nu, yoqtır. Nu, yapmayım böyle resimler, çünki men, mende bir neme, İslam boyunca işte mümkün degil, onıñ içün şu yasaq, onıñ içün insanlarnı yapmayım, çünki men namaz qılam, a bu şey yasaq İslamda yapmağa, insan yapmağa ya da ayvanlar çizmağa. Resimlerni yapmağa mümkün degil, onıñ içün yapmayım. Evelden yapadı, ebet. Başta evelde yapa edim, evelde yapa edim. Soñdan. Çoqtan berli yapmayım. İslamı çoqça bilgen soñ, ebet, añladıq. Aqlımda daje var öyle vaqıtleri, Türkiyeden zvonit etediler, aytadılar, Nuri bey, Çiz da veriñ bize, onda tavucıqlar, a bu eski yollarnıñ içine. Yani ayvanlarnı da olmay? Olmay, ya. Onıñ içün yapmayım. O bir 2001 seneden berli men endi insan ve ayvanlarnı yapmağa yapmayım. Mına siz 24 yıl dediñiz beraberlikte ve aslında bu yıl beraberlikte yaşamaq bu büyük sabır kerek, e? Büyük, qadın taraftan büyük ikmetlik kerek. Aslında qoranta qaviy ve muabbet olması içün, sizniñ fikiriñizce, kim bunı yapa bile, apaymı, aqaymı ya da ekisi demi ve ne kerek? Yani böyle bir tevsiye ve öz ayatıñızdan bir de bir, bilmeyim, kerekli, müim şeylerni ayta bilesiñizmi yaş qorantalar içün? Men böyle aytarım, men aqaya çıqqanda, ebet, qarbam bitam, anam, tizem er vaqıt aytadılar, bizler musulmanmız, er kes bir vaqıtte ola, aqaya çıqa, Evlene, balalı-çağalı ola. Yaşayışta çeşit türlü işler ola. Er şeyge dayanmaq kerek. Allah Teala bizleri yarattı, em bile sınap baqa da, ne qadar biz dayanacamız er şeyge. Er şeyge aytmaq kerek Alhamdulillâ. Ne olsa da, nasıl aytayım, ebet, yaşayışta qıyın vaqıtleri de ola, quvanç şeyler de ola, balacıqlar doğula. Çeşit türlü şeyler ola. Er şeyge sabır etmek kerek, em de özüñi er vaqıt, nasıl aytayım, uspokayivать etmek kerek. Bu da keçer, bundan soñ yahşılıq olur. Ebet, dua yapmaq kerek, er vaqıt Allahtan soramaq kerek, sabır tilemek kerek. Horantamıza, ana-babalarımızğa, bütün, bütün musulmanlara Ebet, dua da oquymız, yalvaramız, bu qıyın zamanda er kezniñ Allah Taalâ yardımı olsun, er keze yardım tıysın. Balalarıma da ebet nasiat etem, aytam er vaqıt, balalar, yaşayış degen şey u, ne aytsañ da, u ağır. Adam ev qura, balacıqlar doğula, kimersilerniñ adamları işte horatasında hastalıq ola, çeşit türlü şeyler ola. Er şeyge dayanmaq kerek. Dayansañ, Allah Teala. Ep bir naz aytayım, quvandır bir kün ola. Bu yaşayışta olmasa da, qısmet olsa, cennette, inşallah. Yani sabır. Sabır, er şeyge sabır, ebet, er şeyge sabır. Nuri ağa, qoşa bilesiñizmi ya da? Doğru ayttı menim apayım Leviza hanım. Sabır etmek kerek. Menim apayım sabırlı, men de sabırlım. Evde balalarım da bu şekilde terbiye etemiz. Olar, mına qızımızğa da ögretemiz, mına şimdi sen yaşsıñ, amma bir kün ola, sen de balaban olacaqñ, inşalla, aqayğa çıqarsıñ, Alla qısmet etse, sen aqayıñ sözüni diñle, sen anañ, babalarıñ, yañı adam babalarıñ ürmet et, aytqan sözlerini yap. Onıñ içün şimdi ögrenmek kerek saña, böyle aytarlar saña, böyle aytarlar. Sen yoq deme. Dayanmaq. Dayanmaq kerek, er şeyni yapmaq kerek. Onıñ içün şimdi ögren, şimdi qıyın olsun, soñ yengil olur, dep öyle terbiye etemiz. Maşallah. Nuri ağa, mına sizniñ ressam olaraq adiy künüñiz nasıl keçe? Adiy künümiz, mına, işte, er kün, er kün saba namazğa er kün turamız, Alla qısmet etse. Balalarım da er kes namaz yapa. Soñ, ondan soñ saba kele. Sabada turamız er kes evde, işke barmaymız bir yerge. İşimiz er kesde evde. Mına, men de evde, balam da, eki balam da evde çalışalar. Onıñ içün bizim ustahanemiz episi mında. Bir yerge barmaymız. Onıñ içün er kün bir-birimizni köremiz. Onıñ içün oña da dayanmaq kerek. Başqa bir ailelerde öyle şey belkim yoqtırdır. Başqa ailelerde bir saba kiteler, aqşam qaytalar. Bir-birini körmeyler. A bizde dayanmaq kerek. Bütün kün bir-birimizni qavğa etmemek kerek. Onıñ içün işte dayanmaq kerek. Bizde, elhamdülilâ, işte yahşı dayanamız bir-birimizni. Bir saat, eki saat körmesek, endi problemalar, sağınmaq mümkün, sağınamız. Onıñ içün işte mına, bütün kün mına sabadan başlap, saat doquzlarda başlayım resim yapmağa. Aqşamğa, aqşamğace çalışam. Aqşam, bugün olmasa, yarın mına futbol bar, futbolğa barıp qatnayım. Er aftada üç kere bizde stadionda futbol bar. Aslında pek meraqlı. Mına ressam Nuri Yakubov futbolnen meraqlana eken, futbol oynay eken. Ya buna siz nasıl keldiñiz? Bu, Bu da yaşlıqtan, yaşlıqtan. Men ifaçıq sekiz, on yaşınadan başlap Futbolcı olıp, er vaqıt mına evde, soqaqlarda oynap kelip, er vaqıt oynap yüre edik, futbol oynay. Şto, balaban olğanda institutta, uçilişede, institutta da, anda da sportzal bar, anda da sportzalğa qatnay edik. Çünki er vaqıt, mına bitirgen soñ mında Eski-Qırımda evim, ev qurğan soñ, alğan soñ, mında da stadion bar eken, stadionğa başladım qatnamağa. Şimdi mına komandamız bar. Yani komandanı siz teşkil ettiniz, Evet, men toplarım episi. Eñ qart futbolist bu. Ay, maşallah. Toplar, toplar i setkalar, ana, menim maşinamda, menim arabamda. Mına men ketirsem, futbol olacaq, ketirmesem, bugün stadionğa futbol olmaycaq demek. Yani böyle çıqa, siz ciddiy oğraşasıñız futbolnen. Mına, men episini men toplayım. Mına, bugün oynaycamızmı? Bugün toplayım, er kesge mına telefondan telefon açamız bir-birimizge, men başlayım er kesge birinci neve toplamağa olarnı. Vay, maşallah. Yaşlar komandada ya da Episi, komandamızda ufaq balaçıqlar da bar. Ufaq balaçıqlar bar. Yaşlı adamlar bar. Men eñ qart, qart men, stadionda Menden qartı yoqtır. Kimse öyle, öyle o qadar 40 yıl, 45 yıl içinde çap, men 45 yıl endi futbol oynayım men. İnşallah. Belkim de öyle bir bir teneffüs de olmadı. Belkim teneffüs de olmağandır. Sağlığıñızğa bu nasıldır tesir etemi? Menimce, yahşı tesir ete. O maña yahşı, o maña yahşı tesir ete, pek yahşı. Çünki men, men belesem, Mına savluq, mına sportta, sport oğraşsañ, sporttan oğraşsañ, savluq yerinde olacaq. Onıñ içün er kesge men aytar edim, ya бы посоветовал, sporttan oğraşmağa. Çünki bu bizim neme krovoobraşçeniye, bu bizim savlığımız. Onıñ içün işte o maña bere işte küç bere, quvet bere. Oğlanlarıñız da oynaymı futbol? Baramı siznen ya da? Olar, olar futbol tügül, Edem neden oğraşa edi? On sportivnaya, tyajelaya atletika. Yani siznen futbolğa qatnamaylar? Başqa türlü, azçıq başqa türlü. Gde-to on, on eki yaşında işte vot babanen qatnadım, amma futbol ne moyo dep тоже этот. Taşladı. E. Bıraqtı. Ну, şimdi вот на сегодняшний день спортивная велосипедная и мотоезда по лесу. Так скажем, мое второе хобби. Ну, тяжелой атлетикой как-то несколько лет занимался. На данный момент времени не хватает. Армрестлингом занимался. Yani, aslında, nenen siz ciddiy oğraşasıñız, şimdi biz tanış olacaqmız. Şimdi siz ne üstünde, Nuri ağa, çalışasıñız, kösterirsiñizmi bizge, mümkün olsa? Yahşı, kösteririm şimdi. İşte, sayğılı seyircilerimiz, biz şimdi Nuri ağa ve onıñ oğlu Edem bey ne üstünde çalışalar, aslında nasıl çalışalar, yaqınca tanış olmaq içün sizni ustahanege davet etemiz, biz ile qalıñız. İşte, sayğılı seyircilerimiz, biz endi körgeniz kibi, bu dülber köşede Edem beyniñ işlerinen tanış olacaqmız. Ve kerçekten de, men birden kirgenimnen meni bu küzgü diqqatımnı celp etti, pek dülber. Bunı de añlağanıma köre, bütün resimlerini özüñiz yaptıñız, e? Bu el işlemesi ya da kompyuterde yapılğan resim? Nu, baqıñız, konkretno vot eto zerkalo, rezba po derevu, da, Kak бы мне вот такое, как бы такие мысли в голову пришли, то есть сделать такие изделия, которые могли бы сочетать в себе и этнику, но в то же время современную этнику, да, как бы. Потому что все-таки мы в современном мире уже живем, старыми технологиями, может быть, не каждый, да, как бы хотел бы жить, пользоваться. И мы, современные мастера, художники, стараемся в шаг с временем, но самое главное, опираясь на наши вековые традиции, основываясь да, на них, но с использованием современных технологий, современных материалов, стараемся создавать какие-то новые произведения, да, как бы, которые можно использовать в быту, которые можно использовать в декорировании наших жилищных, так скажем, условий интерьера. Ve sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, bizim ögümizde mına böyle dülberlik, güzellik, bu cam üstünde resim, e? Bu aslında eski sanatmı? Nasıl buña keldiñiz? Изначально искусство, от которого я начал опираться, это был витраж. То есть с древних, с древних времен еще мастера наши крымско-татарские, мусульманские, да, так скажем, тюркские, изготавливали витражи из настоящего стекла. То есть это собирали композицию, эскиз композиции и из цветных кусочков стекла выпаивали, да, это. То есть изначально как бы основа моего сегодняшнего искусства это витраж, да. Но я занимаюсь похожим искусством, это заливной витраж. То есть это технология, которая имитирует тот самый витраж, но уже с помощью одного цельного стекла прозрачного, либо зеркал, но уже с использованием разноцветных красок, которые тем самым, то есть мы получаем имитацию цветных стекол, да, настоящих, с помощью цветных красок и определенных материалов, то есть я то есть, создаю вот такие работы. Витражная роспись по стеклу. Añlağanıma köre, mına başta böyle resim yapıla, e, qırımtatar mında nağışlarına beñzegen resim, soñra, keliñiz köstereyik aslında, soñra nasıl boyalamaq kerek? Изначально, то есть рисуется эскиз, опираясь на крымско-татарский наш народный орнамент, рисуется эскиз. После этого наносится контур, то есть если его потрогать, вы увидите то, что он как бы выпуклый, да? O da boyadan. E, boya, э, то, то есть это краска, только более густая, контур, да, что? Э, и мы получаем такие закрытые, как бы такие закрытые резервуар, резервуарчики, куда мы э, впоследствии заливаем краску. То есть от этого и слово э, этого искусства, название искусства заливной витраж. Э, вот могу продемонстрировать. Могу угу. продемонстрировать, как это все работает. Вот я заранее подготовил краску. Э, и непосредственно в ячейке заливается краска. Ya bu boyasız soñ çoq vaqıt qurumaq kerekmi? Qaç saatte, qaç künde? Высыхает краска буквально 2-3 дня, после чего э, можно полноценно эксплуатировать. Солнце не боится, влаги не боится. Ya aslında mına bu boya küneşke ve suvuq avağa dayanamı? Ну, эти краски, так скажем, профессионального уровня. И насколько вот я, сколько времени я занимаюсь этим искусством, несколько лет, даже вот в уличных условиях я специально тестировал, проверял, то есть под дождем, под солнцем ну, прекрасно себя чувствую. То есть выгораний, выцветаний таких как бы ну, не, наблю, не наблюдалось. Ya çoqça neler içün bularnı sımarlaylar? Ev içün ya da pencereler içün? İnsanlar ne içün bunı sımarlaylar? Ну, я перешел, так скажем, из оконных витражей, то есть я себя отвязал от каких-то определенных объектов. Я решил сделать такую, так, такую форму этого витражного изделия, чтобы можно было ее, так скажем, кому-то отнести, подарить, повесить на стену, перевесить на другую стену. То есть я заготавливаю вот такую заготовку, ее, получается, цветными красками заливаю, и потом обрамляю все это деревянной рамой, и получаем мы в итоге э, не витражное окно, а витражную роспись на стекле, витражное панно, которое можно повесить на стену. То есть каждый желающий может э, в определенных цветах выбрать себе композицию, допустим, одну и ту же, но в определенных цветах заказать. И по исполнению заказа просто забрать домой, повесить себе в зал на кухню. Ebet, kerçekten de pek güzel olur. Ya mına siz bu nağışlarnı, ne, qırımtatar nağışları deyik bunı, resimi, yani mına badem, nar, olar er, er biri bir de bir mananı taşıy. Yani bunı siz ögrenesiñiz evelden. Свои работы я выполняю строго по нашим крымско-татарским канонизированным орнаментам, то есть выдерживая все вот эти последовательности, смысл, да, как бы, который внесен. То есть вот на примере работы могу как бы показать, объяснить, да, то есть ну, в данной работе пока только выполнен контур, заливки нету. В этой работе я изобразил как центральная композиция кувшин, что символизирует дом, очаг домашний. И также здесь изображены цветочные мотивы, как бадем, ляле, то есть смысл которых в себе держит то есть дома и его жителей. То есть благородство, мелкие лепесточки, благодать и так далее. Bu kerçekten de pek ince iş, böyle çoq sabır kerek, e, çoq vaqıt kerek. Aslında mına bunı yapmaq içün çoq vaqıt kerek olamı? Bir afta, bir ay? Конечно, дело очень, так скажем, требующее усердия, усидчивости, так скажем, но и, с другой стороны, здоровья, потому что материалы, которые я использую, очень токсичны, ну, то есть изначально, пока они еще не окрепли, не осохли. На изготовление, ну, уходит, то есть на разработку эскиза там день-два уходит. Непосредственно на нанесение контура может уйти как бы там от нескольких часов, но до дня, да, может доходить. Потом, то есть пауза в сутки для высыхания контура, и после этого мы наносим уже лаки цветные, и где-то истечении еще суток, в принципе, все как бы отвердевает, да? Но к полной эксплуатации можем прийти где-то в истечении там 3-4 дней. Maşalla. Şimdi siz ne üstünde çalışasıñız? Böyle bir sımarışlar üstünde ya da? На данный момент я работаю на матовом зеркале, как материал очень подходящий для меня. Aslında, Edem bey, bundan ğayrı, camdan resim yapmaqtan ğayrı, siz daa ağaçtan işler yapasıñız. Şimdi ne üstünde çalışasıñız? Еще одно мое увлечение – это резьба по дереву и изготовление некоторой декоративной мебели бытовой, такие как наши крымско-татарские традиционные столики многоконечные, резные зеркала. Как бы я там пользуюсь технологией современной резьбы по дереву. Çoq sağ oluñız, kerekli iş yapasıñız, elleriñizge sağlıq ve şimdi sizniñ işiñizden qoymayıq, devam etiñiz. İşte, sayğılı seyircilerimiz, Biz Edem Yakupovnıñ icadı ile yaqınca tanış oldıq, endi ise kene de onıñ babası, büyük usta Nuri Yakubovnıñ şimdi ne üstünde çalışqanı ile tanış olacaqmız ve yaqınca icadını körecekmiz, işlerini körecekmiz, onıñ içün ketemiz. İşte, Nuri ağa, aynı mında siz icat yapasıñız. Kerçekten de müit acayip. Mında, menimce, ilham kele ve aslında sizniñ resimleriñizde olğan bu eski soqaqlar, eski Qırım sizniñ eviñizde de is etile. Yani er bir odada böyle bir eski evçiklerni hatırlatqan şeyler bar. Siz er vaqıt böyle evni qurmağa arz ete ediñizmi? Bu ev, evin men satın aldım. Ondan soñ bu evin remont etmek kerek edi. Onıñ içün işte men onı keñleştirdim, azçıq Resimge oqşağan, men eski resimlerim hatırlağan bir ev qurmağa istedim. Onıñ içün işte bunı, bunda qullandım pek çoq ağaç, taşlar qullandım, keramit, çerepitsa kimer yerde qoydım. Onıñ içün işte bu men, sanki men bir resim yaptım bu evni qurğanda. Onıñ içün işte mına evden çıqsam, Çıqsam azbarğa, resimge ne ne kerek olsa, azbarda tapam. İstesem, mına, men soqaq, taşlı soqaq yapqanda, çıqam azbarğa, azbarda, azbarda taşlar çoq. E, mına bunı soramaq istedim. Barıp, barıp taşlar yapam. Ne içün azbarda o qadar çoq taş? Onıñ içün işte, uzaqqa barmayım dep, yaqın evden çıqasıñ, er şey bar, er şey azır. İsteseñ, Mına, ösümlikler, isteseñ, bar anda-mında taşlar çoq, duvar yapsam ya da yol yapsam, öyle taşlı ola. Onıñ içün kiramet yapmağa istesem, kene de azbarğa çıqam, anda kiramet bar mende. Ağaçlı bir şeyler yapmağa istesem, bir sergi, meselâ, sergiler de bar azbarımda. Yani icat etmek içün böyle bir icat içün siz ayrı bir şaraitlerni özüñiz içün yarattıñız ve kerçekten de qayda baqmasañ müit is etile, qırımtatar müiti. Mına körem ki, endi müzeyni de sizge açmaq mümkün, Nuri ağa. Bu eşyalarnı siz qıdırıp, satın alıp taptıñız ya da? Evet, siz doğru ayttıñız. Bu menim kollektsiyam. Çoqtan berli men cıydım, bu, başladım cıymağa. Bu eski bir şeyler, tatar şeyleri. Episi degil, amma çoqusı Qırımdan çıqqan tatar baqırdan yapılğan savutlar. Onıñ içün çoq, bu şeyler çoqlaşqan soñ, biz Eski Qırımda müzey açtıq, Eski Qırım etnografik qırımtatar müzeyi açtıq. 1999 senede açıldı, şimdi de o bar Eski Qırımda. Yani istegenler kelip baqa bileler. Kelip baqa bileler. Maşallah. Ve elbette ki, mına siz şimdi İş yapasıñız, iş ögündesiñiz. Ne üstünde, nasıl resim üstünde şimdi çalışasıñız? Bu men sevimli mevzu, tema. Eski soqaqlardan birisi, bu Gurzuf soqaqlarından. Mende bulundı bir eski qaralı-beyazlı foto. Eski durumı, böyle yüz yıllıq evelsi bu soqaq başqa türlü edi. Şimdi, şimdi barsañız, böyle soqaq tapamazsız Gurzufta, azçıq deñişildi episi. Amma bu eski fotolarğa baqqanda. Bunı hatırlaysıñ bile evçikler, amma sanki bu tatar bizim halqımız bunda mına bu soqaqlarda bir şeyler yapalar, yaşaylar, mında anda mında gezeler, mına arabalar, mında sepetler, adam insan olmasa da mında o resim hatırlay, mında insan İnsan, elbette ki, bar, bar, amma bir pencere arqasında, belki soqaqnıñ başında, soqaqnıñ soñunda, amma bunıñ soqaqnıñ başqa çetlerde sanki yaşayış devam ete burada. Siz öyle yapasıñız ki, bu resimlerni atta şu soqaqqa kirmege istek peyda ola, anda bulunmağa, o devirde olmağa istek peyda ola. Ya öyle olamı, meselâ, siziñ resimiñizge baqıp, bir de bir insan, Bilmeyim, balalığını hatırlay, öz yaşağan köyüni hatırlay. Böyle şeyler olamı? Bilesizmi, çoq adamlar, çoqusı, mına qart, qartlar, qarbaba, bitalar kele de yanıma aytalar, men bu yerde yaşadım, bu evlerni bilem, bu soqaqlarnı maña men Olarnen tanışım. Men yaşlığımda mında, anda, mında çapqaladım. Öyle şeyler de aytalar maña. İşte, ebet, yaşlar bilmeyler, bu nasıl soqaq, qaydan keldi bu. A qartlar çoqusı bile. Meselâ, bir qart, qartbabay keldi maña evime, çoq kere telefon açtı başta. O da adı Nuri ağa. Tarif etti, ayttı maña. Çoq 30 köyüne barayıq, anda bir güzel bir yer bar, anda resim yapsañ güzel, meni anda qarbam bitam anda, men özüm anda doğuldım, anda güzel çeşmeler meni qarbam yaptı, özüniñ elinden, elinden yaptı çeşmeler. O qarbam pek meşur, çünki o zamanda yaşağanda Ayvazovskiy onı tanıy edi, Ayvazovskiy oña dey, sımarlay edi, çeşmeler yap, Maña de, dep, onıñ içün meni qarbam, dey, meşur bir, böyle çeşmeci, onı çağıra ediler er şeerlerge, mına Eski Qırımğa çağırıp, Feodosiya, Sudaq rayonına çağırıp, er yerde o çeşme yapa, yap, geze edi. Onıñ içün men beraber ondan bardım 30 köyüne, yaptım bu bir resim. O tarif etti maña, men, men de Hatır, bunı, işte, közüm ögüne ketirip, resim yaptım. Anda çoq şiy qalmadı. Onıñ içün o qalmağan şiyni o qarbay maña hatırladı, hatırlattı, ayttı maña, tarif etti. Ondan soñ men. Yani siz ikâyelerden de resim yapa bilesiñiz, Evet, tek öyle. resimlerden degil de. Men o yerin, topraqın, o soqaqlarnı men kördim. O ayttı, böyle edi, böyle edi. Men o soqaqlarnı, elbette ki, körmek kerek maña, barıp kelmek kerek o yerge. Çünki anda bayırlar bar, bir qalğan evçikler bar. Deñişse de, bir-eki azçıq deñişse de, olar olğan yeri bar, azçıq deñiştiresiñ, şiferin kiramit yapasıñ, başqa bir şey deñiştiresiñ, direklik, ösümlik olmasa, ösümlik qoyasıñ, anda selbi direkleri, meselâ, şimdi anda pek az, amma evelden pek çoq eken. Men de onı, oña, onıñ sözlerini eşitip, diñlep, men de çoq-çoq selbi direkleri qoydım o resimge. Eviñizde de mına bir sıra resimlerni körmek mümkün. Mına, meselâ, mına bu resimde nasıl soqaq, Nuri ağa? Bu Bağçasaray soqağımı ya da? Kerçekten de pek böyle dülber ve birden diqqatımnı celp etti. Bağçasarayğa oşay, amma bu Köriz soqaqları, Yaltanı bir çeti. Anda şimdi de bir-eki soqaqlar qaldı, degecik. Onıñ içün men bu Köriz soqaqlarını pek sevdim. Men qaç yıl evelsi, 25 yıl evelsi birinci kere bardım Körizge. Ondan berli anda men eñ güzel resimler anda yapıldı. Eñ güzel resim, eñ birinci adiy bile menim Eñ esasiy resimler anda peyda oldı, Korizde. Ya bugünki künde sizniñ fikiriñizce angi şeerde eñ çoq desek, böyle qırımtatar soqaqları ve evleri, yani müitini biraz olsa da körmek mümkün? Şimdi Qırımğa barsañız, eski evler qıdırmağa isteseñiz, mümkün barmağa Bağçasarayğa ya da ya da Eski Qırımğa, mında da çoq eski soqaqlar bar. Koreizge barsañız ya da Gurzufqa barsañız, Gurzuf pek çoq evler qaldırdı şimdigecik. Gurzufnı pek seveler şimdi ressamlar, keleler anda resim yapalar. Gurzuf soqaqları pek begeneler ressamlar. Yani siz qırımtatar müitini is etmege isteseñiz, Gurzufqa yol ala bilesiñiz. Mına bu resimlerde, bu resimde de. Mına, meselâ. Meselâ, Gurzuf soqağı. Ya siz bardıñızmı mına bu resim yapmaqtan evel? Bu soqaq şimdi anda yoq ya da Anda bar? şimdi yoq. Anda şimdi öyle soqaq yoq, amma bu soqaq bardır, ev, evçikleri deñişik, azca başqa türlü, başqa türlü. Deñiştirilgen, tamirlengen, azçıq. Zemaneviy evler. Evet, evet, deñiştirdiler evlerni. Başqa türlü azçıq. Amma şimdiki durumı da eñ, mına Qırımda qalğan soqaqlardan işte eñ güzelleri episi Bekimdir Gurzufta. Ve Nuri ağa, elbette ki, daa bir resimni körmemek mümkün degil. Siz ömür arqadaşıñıznen acılıqta oldıñız, e? Evet, 2012 senede men apayımnen, Leviza hanımnen beraber acılıqqa bardım. Alla qabul etsin. Sağ oluñız. Ondan soñ, andan kelgen soñ, mende öyle resim peyda oldı, böyle hacılıqqa barğan soñ Kaabeni, Kaabe resimini yapmağa istedim. O duvarlarnı körgen soñ, tiygen soñ, ellerinen tiygen soñ, yapmasam olmaycaq edi. Mına şimdi aytam da, içim qaltıray. Çünki bu, bilesiz, mına orada olğanda adamlar mıtlaqa deñişeler, deñişeler, er kes. Anda barıp kelseñ, ondan soñ adamlar pek güzel insan olıp çıqa, temizlene andan kelgen soñ. Onıñ içün işte men öyle resim yaptım, Kaabeni durumı, eski durumı, bir 200, 300 yıl evelsi körünişi, durumı yapılğan resim bu. Büyük resim ve böyle çoq detalleri, e, bar. Onı yapmaq içün çoq vaqıt kerek oldımı? Bu resimini bir-eki ay çalıştım, evet, çoq vaqıt aldı. Eski fotolar qullandım, qaralı-beyazlı fotolar bar edi mende. Oña baqıp, men anda özüm de barıp kelgen soñ, men añladım, tüşündim, bildim nasıl yapmaq kerek bu resimni, nasıl tüste, renklerini, çünki men episini bile edim, anda men kördim bu renklerni episini. Onıñ içün işte men anda, andaki bulut, böyle manzaralarnı episini bilem, böyle taşlıq, bir otlıq yoq, direkler yoqtır, böyle, böyle bir yer, tek etraftaki evler ve taşlar, başqa bir şey yoq anda, başqa bir şey yoq, bir ösümlik, bir şey yoq. Onıñ içün işte mına Qırımdan kelseñ, Qırım, aytalar, cennet yeri deyler. Çünki men anda olğanda, andaki insanlar aytalar, siz Qırımdan keldiñiz, Qırım bilesizmi, Qırım bu cennet deyler, olar deyler, cennet kibi. Çünki neçün? Anda öyle bir güzel, öyle bir yeşillikler, anda er şey öse. Amma bu Mekkede, Medinede men barğanda kördim, anda bir şey, bir şey ösmey. Ne olsa da, o adamlar anda başqa içün baralar, hacılıq barmaq içün, körmek, anavı manzaralar körmek içün degil. Anda baralar hacılıq yapmağa. Hacılıq bu eñ esasiy bir vazifemiz de, musulman olaraq. Er kesge qısmet olsun. Barmağa anda. Nuri ağa, çoq sağ oluñız böyle bir icadiy müitnen bizni tanış etkeniñiz içün. Siznen aslında saatlernen laf etmek mümkün, çünki er bir tarif etken ikâyeñiz kerçekten de ğayet meraqlı, lâkin körem ki, endi sofra başında aile azalarıñız bizni bekley. Evet. Onıñ içün anda keçemiz. Yürüñiz, keçemiz, yürüñiz, aşayıq. Sağ oluñız. Keliñiz. İşte, büyük sofra başında beraberlikte aile azalarınen toplanmaq, menimce, bu büyükten-büyük quvanç ve bahttır. Siz ayttıñız ki, Nuriye ağa, biz er vaqıt berabermiz, beraber çalışamız, beraber vaqıt keçiremiz, beraber ratlanamız. Menimce, bu yaşayışımıznıñ manasıdır. Bahtlı olmaq içün sizde er şey bar, lâkin arzuñız aqqında soramaq ister edim, adet üzre, arzuñız barmı? Er adamda arzu bar. Ana arzular er vaqıt deñişmek de mümkün. Mına şimdiki arzularım balalar aqqında. Balalarım bahtlı olsunlar, çastlı olsunlar, balalı olsunlar, çoq çoq hastalanmasınlar, ağır problemalar olmasın, çezilsin episi. Bir ağırlıqlar olsa, yahşı çezilsin. Onıñ içün işte men niyet öyle bir isteyim işte, er, er kezde balalarda, özümizde de ağır hastalıqlar olmasın, episi güzellik olsun, icatlar da, icat tarafı da güzel olsun, işler, yaşayış, er tarafı güzel olsun. Amin. Aytqanıñız olsun. Sizniñ qorantañızda sıcaqlıq is etile ve bu sıcaqlıqnıñ çırağı, elbette ki, siz, Leviza hanım. Sizge de maşşalla, çoq sağ oluñız bugün bizni davet etkeniñiz içün. Balalarıñız, umumen qorantañız pek istidatlı ve siznen qonuşmaq men içün bugün büyükten-büyük quvanç edi. Allah razı olsun ve, elbette ki, daa çoq yıllar devamında mına böyle sofra başında, bol bereketli sofra başında vaqıtnı keçirmege ve icat etmege Allah qısmet etsin. Çoq sağ oluñız. İşte, sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, bugün biz böyle istidatlı qoranta ile tanış oldıq. Bizim aile, bu eki sözden kerçekten de yürekte sıcaqlıq peyda ola. Er bir evde aynı böyle sıcaq müiti üküm sürsün. Biz sizlerni daa çoqtan-çoq güzel ve nümüneviy qorantalarnen tanış etmege devam etecekmiz. Biz ile oluñız.